Je ne voudrais garder de cette terre que le ciel étoilé, sans lumière, des villes, me laissant comprendre le mystère des pyramides. Que cet oiseau, traversant le ciel, me laissant percevoir le mystère de son chant sur ce champ d'herbes hautes. Je ne voudrais garder de cette terre que le ciel pour lui-même, mêlant le rouge et le gris du soir, sans se demander si demain il fera beau. Je ne voudrais garder de cette terre que ce chemin qui serpente et s'arrête dans la chaleur, et que le souvenir du foin et de la moisson ratissée par les bras et posée sur le char. Je ne voudrais garder de cette terre que des visions du présent dépourvues de futur. Terre rouge du Brésil, cendre de sang, descend et couvre d'un linceul de paradis le cri de la détresse. À mon beau-père, Brésil 1928-2012. Dans sa vieille chambre en bois, un vieux lit, une vieille armoire, un crucifix et une image de Jésus s'accrochent au présent comme ils peuvent. Quand il partira au ciel avec sa chemise blanche et son pantalon noir, il décrochera une dernière fois son sac de voyage et son parapluie. Le sac sera plein de souvenirs, y compris ceux qu'il nous a laissés. Et s'il ouvre son parapluie, ce sera sous une pluie d'étoiles. Il enfile le pull vert de son père mort et dit « Viens, papa, je t'emmène au bistrot. » À quoi irréel? Un matin de février, les berges du canal posées sur un écrin de brume s'arrêtent là où se devine le lac. Les peupliers noirs et fins coups de pinceau élancés vers le ciel comme autant de filins qui les tiennent en l'air. Un oiseau d'eau, perché sur une patte, accroche la pierre où il s'est posé. Et c'est pour ça, dit-elle, que je demeure dans cette maison, à cause des carreaux cassés. Je ne pourrais dormir sans les carreaux cassés. Ça donne un charme, un mystère. Tenez, l'autre jour, la lune passait devant ma fenêtre comme un fantôme, dans son manteau et son chapeau noir. Elle me fixait de ses yeux et de son sourire. Elle est entrée par le carreau cassé. S'est penchée sur moi. Je faisais semblant de dormir. Puis est repartie par le même chemin. Je l'ai suivie à travers bois, de branche en branche. Elle s'est posée sur l'étang et n'en a plus bougé. Dans le linceul des bruits de l'hiver, un loup trottine sur la neige parmi les arbres morts, noirs et nus. Là-haut, un corbeau croasse. Le loup s'arrête, lève la tête et disparaît sous la pleine lune. Je t'aime tant et tant et tant et tant, dit l'oiseau. Je t'aime tant et tant et tant et tant, dit la fourmi.
Je t'aime tant et tant et tant. Les temps, dit la grenouille, qui disparaît dans un grand plouf. On est dans ce monde, on apparaît, puis vient le terrible et doux théâtre de la vie, et l'on tire sa révérence. On retourne dans le trou du souffleur, de son dernier souffle. Bonsoir, monsieur, dame. Oh, oh, la lune pleine et ronde, tiens, elle a 2 traits noirs qui la partagent en quartier. Ah, mais c'est l'horloge de l'église sur les toits du village. C'est en descendant la rivière en canoë que je me suis aperçue que j'étais dans la fontaine du village. La roue du moulin au bord de l'eau tourne dans le ruisseau et éclabousse les passants de 1000 gouttelettes en feu d'artifice. Je t'avais connue demoiselle. Nos pétales se sont fanés, mais c'est toujours toi que je tiens dans mes bras en robe de soirée. Lorsque nous serons vieux, est-ce que ce sera elle qui partira en premier et moi qui resterai pour fermer les volets le soir, appeler le chat pour qu'il rentre? Je regarderai la télé, assis sur le canapé au tissu de souvenirs, et je mangerai à la table d'une seule assiette. J'irai alors me coucher, en pensant à la lune là-haut, toute seule, qui elle aussi ne dormira que d'un œil. Arbre tordu, souche brute, ciselée, sculptée, mise à nu par le vent et les tempêtes des hautes montagnes, ce sont eux, les vrais poètes. S'ils ne les avaient jamais vus danser dans le ciel, l'homme aurait-il eu le rêve de voler comme les oiseaux? Quand une maison a une âme, quand les habitants ont une âme, alors arrête tout, écoute, regarde. Tu vis un moment exceptionnel. Une grande feuille de bananier se balance et balaie le toit de la favela. À la fenêtre, un garçon brun, aux yeux noirs et fixes, balayé par une mèche de ses cheveux noirs, s'interroge. « Que me voulez-vous » ? « Je suis la tristesse, dit le vent, mais je souffle où je veux. Je suis la nourriture, lui répond le bananier. Je suis l'espiègle, dit le singe sur le bananier. Je craque, mais je te soutiens, lui dit le bois de la maison. Je suis invisible, c'est moi qui crée et rassemble tout cela, lui répond l'esprit. Le train déambule dans les bulles qu'un petit garçon vient de souffler contre le soleil. Sorti de l'ombre,
par une lueur, Rembrandt pose un à un les éléments d'un frugal et mystérieux repas. Pain à la bouche. Avez-vous déjà vu la couleur que prend une fille quand son fiancé l'embrasse? Neil Armstrong, premier homme à avoir posé le pied sur la Lune. « Maman, maman, je veux la Lune !»« Plus tard, Neil, plus tard. » Le juge au tribunal est très embêté. Chaque fois qu'il tape sur la table avec son marteau, sa femme place une noix pour qu'il la casse. Les arbres penchés sur un problème de mathématiques se grattent le front et ramassent le bois ainsi tombé pour faire le papier nécessaire à la résolution du problème. J'ai jeté l'hameçon et j'ai trouvé l'hameçon. Les plus fous et les plus sages, ce sont ces lutins qui dansent à la cime des arbres.